Chwngmari ganarwk ganarwk party tei takaisa party sabo hilikuk phunuklaijak. February 6 tarigo 12 Takarjala Mandai BJYM bike rally BJP party khlaimani, aboni yagulo 7 tarik Tripura Motha bwkhaktwi BD Bazar ni simi Khumulwng jora bike rally khlaiwi kha. Jekuno ancholik party kisa manthaini bagwi chwng choba ongkhorya hwnkhe chwng manya hai se. Je kapnai borok bono dud machao. Aboni bagwino chini bubagra chwngno sai khna rwkha, nor jotono khna khna. Chwng nang hwnkhe ang tini oro sai kwlango chini bwgri committee hall bwskango. Tai bisiya, tai 10-15 din ni bisingo Tiprasa rok kaisa kaisa solution manai, abo norok warranty tai warranty hai se manai. Abo sa baksa BJP rok tam sai tongkha. O Tiprasa rok tabuk koita solution man nai mani, abo ba chini demand se ble hinwi sajaokha. Borokno phemlokna bagwi. Kuno phano khaimaya hai se. Nwng nukha jotono Sujanya Debbarma Memorial High School bwskango astroturf khaijak. Kaisa playground kaham khe. A jaga phailai tamo koyekja BJP ni koyekjona extortion khainani bagwi aro phailai tio kha. Bwswk kosto khaiwi Khelo India ni project chini Sujanya o soya poito, aboro poito bara khainani bagwi ang wanao. Kaje chwng mohai rokno chwng nojor mar lainai, chini Jampuijala amchai, lama hamya, twi kwrwi, development wngya, sub-divisional magistrate kwrwi, sub-divisional hospital kwrwi, college kwrwi, judicial kwrwi. Abono chini MLA kok sai tongo. Rwnai sabo ba? Even chini MLA fund, chini MLA fund poito se jotoni sai buini sai last o rwjago. Tamni bagwi o 12 Takarjala Assembly Constituency wngkha Tiprasani constituency. Aboni bagwi borokno sob somoi tola khiklai toni hinwi MLA fund poito buini sai rwjakya hai se. Buini aro 25 lakh rwkha hwnkhe chini aro 20 lakh rok se release khaijago. Sabo khainai omo? BUF ni chairman sabo, BJP ni Koilani Rai, bono thangwi swngwi di hai se. Tiprasa hamkrai khainani bagwi bo joto jagano bada bidi khaijak. Amse tini BJP rok tam sai tong, oroni MLA tini kharwi tongkha, phemlogwi tongkha. Tomungno phemlomani phano hwnkhe kaisano phung hai se kaisa phemlomani. Ang aboni bagwi sanani muchungo BJP Jonojati Yuba Morcha, BJP Jonojati Party, BJP Jonojati rok Tiprasano mwthangnani bagwi tamo ideology tong, single ideology phunukdi hai se. Tarpore chwng uansuknai, ni norok kubuino Tiprasani bagwi naio hai se.